Hanamaile sobib, nõukutage mulle. Sobib kenasti. Väga tore. Ma tutvustaks kõigepealt iseennast. Minu nimi on Mailis Neppo ja ma olen Eesti Personalijuhtide Ühingu Pare tegevjuht. Ja tänane seminar toimub meil koostöös Eesti Tööandjate Keskliiduga, sest et Eesti Tööandjate Keskliit ja Pare on ellu kutsunud sellise ettevõtmise nagu tööandjate ühisus ja sellele me täiesti eraldi keskendume kolmandas blokis, et mida see tähendab ja kuidas see aitab näiteks vähenenud töövõimega inimesi tööturule ja kuidas ta soodustab ettevõtetel nende tööle võtmist. Aga ettekanded on tänasel seminaril laiemad, räägime vaimsest tervisest ja tervislikust töökeskkonnast ja ma pean tunnistama, et esimest ettekannet on mul kohe eriti hea meel sisse juhatada, sellepärast, et Häirekeskuse vaimse tervise virtuaalne esmaabikapp sündis Pare esimesel personalijuhtimise häkatonil veebruaris 2020. Ja mitte keegi veel ei teadnud, mis meil ees on ootamas. Ehk siis, et kui Häirekeskus tuli Pare häkatonile selle ideega, et me tahame sellist asja teha, siis me kõik vaatasime neid natukene sellise hullu pilguga, et oota vaimne tervis ja virtuaalne esmaabi ja millest te nüüd täpselt ikkagi räägite ja kuidas te seda üleüldse mõtlete. Ja siis napilt üle kuu hiljem, 13. märts see kuupäev ei lähe mitte kellelgi ajust meelest ära, olime me kõik sellises olukorras, et me pidime põhimõtteliselt loetud tundidega oma töö ja eraelu ümber korraldama. Ja kui te mõtlete näiteks, ma üritasin üks päev kokku lugeda, et mitut e-platformi mina järgneva kahe nädala jooksul nagu käigu pealt selgeks õppisin. Ehk siis, et kui öeldakse, et vana koer uusi trikke ei õpi, siis mina õppisin kahe nädalaga väga palju uusi trikke. Ja Häirekeskus oma vaimse see virtuaalse esmaabikapiga sai kohe rissed. Ehk siis, et asi, mis kuu varem tundus selline, et ma päris täpselt ei tea, millest me rääkima hakkame, läks kohe käiku ja läks väga hästi käiku. Aga ma palukski Hanna-Mail, kes on siis Häirekeskuse personaliosakonna ekspert ja vaimse tervise saadik, sellest projektist lähemalt rääkida. Palun, Hanna-Mail. Jaa, tere hommikust, et nagu ikka, et proovin kohe teile slaide ka jagada, saame ära teha sidekontrolli, kas kõik toimid ja siis teele minna. Nii, kas te nüüd näete? Väga hästi. Näeme, ma ütlen ühe märkuse veel vahele, Hanna-Mail, vabandust, et teil tekib kommentare küsimus, pange need palun chati nii nagu ikka, et meid on väga palju, et suuliselt ei jõua kõigile reageerida, siis ma katsun neid kokku koguda ja siis Hanna-Maile vahele segada sobival hetkel. Aitäh! Just. Et jaa, et nagu Mailis juba kenasti sissejuhatuse tegi, et meie sellise vaimse tervise hoidmise projekt, mis ei sündinud siis üldse mitte siis sellest eriolukorrast, vaid enne seda, aga kindlasti see eriolukord ja see kriis on annud sinna seda jõudu taha, et sellega veel võimsamini ja kiiremini edasi liikuda ja mina siis olen jah Hanna-Mail Agema personaliosakonnas ekspert töötanud seal aasta ja 10 kuud, ehk siis tegelikult liitusin ka organisatsiooniga niimoodi vahetult enne seda eri olukorda veebruarikuus ja sain ka ise kohe ristsed kriisi olukorras sellises organisatsioonis tööd teha. Ja siis teine tiitel veel, vaimse tervise saadik, et selleni ma jõuan esituses ka, et mida me siis selle ajal täpselt mõtleme või mis roll see meil on. Aga ma arvan, et enne kui nüüd lähme päris projekti juurde, et mõne sõnaga Häirekeskusest ka, et ilmselt kellelegi üllatus ei ole, et 112 kõnesid Häirekeskuses vastu võetakse ja lisaks siis teise, ütleme sama olulise teenusena 1247, mis siis on riigi infotelefoni teenus ja kui varasemalt meil on kogu aeg olnud ka infoteenuse töötajad organisatsioonis, kes vastasid siis päästala infole, keskkonna infole,
maanteinfole, siis selline kriisiinfo jagamine tuli ka neile juurde, nii et ka nende tegelikult roll oluliselt muutus. Et milleks on ka hästi oluline siis meie see vaimse tervise projekt, et tugiga nendele, mitte siis ainult päästekorraldajatele. Aga kokku siis meil cirka 230 töötajat erinevates regioonides, põhja-lõuna, lääne, ida regioonid. Tervelt 93% naisi, nii et väga naiselik seltskond. Ja ütleme, et cirka 80% töötab nendest töösaalis, mis tegelikult tähendab siis seda, et nende võib-olla selliste riskitegurite hulka kuulubki see, et nad töötavad graafiku alusel, nad teevad öötööd ja nende töö ongi siis inimestele vastata ja kogu see pinge sealt nii-öelda vastu võtta. Keskmine vanus on meil 45, vanim töötaja lausa 73-aastane, mis võib-olla jälle tausta mõttes annab nagu seda indikatsiooni, et see on veel väga palju seda põlvkonda, kes võib-olla ei olegi harjunud sellist abi nagu vastu võtma, et hästi peegeldus ka meil varasematest sellistest uuringutest, et siin peabki tugev olema ja mis psühholoog, et see mingi hullu arst ei ole vaja, eks ju. Et võib-olla nagu seda, et nad on kasvanud lihtsalt hoopis teissuguses keskkonnas, kus seda vaimsest tervisest ju veel ei räägitud praktiliselt üldse. Ja siis meil on ka jah vabatahtlike 184, et nemad siis ka on meiega liitunud tegelikult eri olukorras. Et lisaks veel üks nüants meile siis juurde. Aga liigume nüüd jah siis selle esmaabikappi juurde, et milles see probleem oli või millega me siis sinna häkatonile läksime, oligi see, et kuidas siis hoida meie päästekorraldajate vaimset tervist ja ongi väga stressirohke töö, eks ole, kõned on väga raske, et tuleb olukord ette, kus tegelikult inimest ei saagi aidata, et kuidas siis sellega endast toime tulla. Tihti peale saadakse inimeste pahameelt enda kanda, suur ohutegur läbipõlemine, ka voolavus. Ehk siis need olid kõik meie sellised argumentid, miks meil siis on vaja seda vaimse tervisega hakata tegelema. Ja töötajad ei saa lihtsalt nii kiiresti abi, kui nad seda vajaksid. Siis seal häkatonil tegelikult sündiski siis vaimse tervise selline virtuaalne esmaabikapp, et kui meil on organisatsioonis olemas ju füüsilise tervise jooks esmaabikapp, et miks me siis vaimset tervist kuidagi sealt lahus hoiame, et räägime ka vaimse tervise puhul siis sellest esmaabist ja toest, mida kõike vaja on, et tööd teha. Ja hästi selles mõttes põnev, et ma saan aru, et ma ise seal küll ei osalenud, aga see teema ikkagi kõnetas päris paljusid ja häkatonile tuli ka osalema neid, kes selle teema jaoks sinna kohale tulidki ja oma panuse anda tahtsid. Ja siin on nüüd näha, ütleme selline esialgne siis selline panus sealt, et mis seal tuli, et hakkatigi mõtlema, et mis seal esmaabikapis olla võib, eks ju, et seal on plaastrid ja seal on sidemed ja haav on vaja puhastada ja siis on võib-olla vaja anda vitamiinide näol mingisugust boosti nii-öelda organismile juurde, et mis need asjad seal taga siis kõik võiksid olla, et need olid sellised esialgsed mõtted, ideed, aga tegelikult meie suur töö sellega alles hakkas, sest meie rolliks jäi siis äirkeskuses hakata seda esmaabikappi tegelikult päris vahenditega nii-öelda sisustama, et mida siis inimesed päriselt ka sealt esmaabikappist leida võiksid ja kasu saada. Ja võib-olla siis natuke nüüd taustast ka, et kuidas me projektiga siis nii-öelda teele läksime, et millest kõik siis alguse sai. Et hästi tore kriisinõustaja Avekail, kes siis tegelikult ka seal häkatonil tiimis oli, tuli meile töövarjuks, ehk siis ta tuligi saali vaatama, kuidas inimesed seda tööd tegelikult teevad, mis kõnedele nad vastavad, millised protsesse nad läbi teevad ja samastega rääkida inimestega, et saada see vahetu kontakt ja usaldus. Ja kui kriis peale tuli, siis tegelikult Avekail oli meil ka toeks ja nõustas inimesi, kellel seda tuge vaja oli, et hästi suur abi. Siis tegime ka sellise pulsi uuringu, et tegelikult aru saada, kuidas inimesed üldse selles kriisi olukorras nagu toime tulevad, et kontakte pidi vältima väga palju, eks ju, kõikid inimestene ei jõua, aga me siis küsisimegi, et kuidas nad ennast tunnevad, kas neil on kõik info kätte saadav, kas neil on juhid vajadusel toeks, kas neil on olemas info ka vaimse tervise kohta, mis me pakume, eks ju, sest nõustamisteenust me pakusime juba siis. Kas nad teavad, kus seda leida, millist tuge abi nad veel vajavad, et ühesõnaga selline, et kraadida siis natukene, kus see organisatsioon on ja mis mured inimestel on.
Siis veidikene hiljem sealt veel tegin ka psühosotsiaalsete ohutegurite kaardistuse, mis oli ka tegelikult hästi võib-olla hea sisend või selline baas, et tegelikult me nagu väga selgelt nägime ära, et meil on nii palju selliseid ohutegureid, mida me tegelikult ei saa töökeskkonnast ära võtta, sest need on nii-öelda töörolli sisse kirjutatud, et ongi öötöö ja ongi graafikuga töö ja need kõned ongi emotsionaalselt hästi rasked ja see pinge ongi, et me ei saa seda kuidagi nagu sealt tööst ära võtta, et seda enam me peame kuidagi pakkuma seda tuge nagu muud moel. Et jällegi väga selline oluline asi, ma arvan, mida kogu aeg nagu silmas pidada. Siis, et inimesed ei jääks üksi, me alustasime Facebooki laividega, et miks Facebook lihtsalt sellepärast, et inimestel on sinna meil kõige parem ligipääs. Et kui me räägime jälle meie saalitöötajates, siis nendel ei ole tööarvutid kodus, nende töölaud on töö juures, eks, kus nad kõnedele vastavad. Ja nad on graafiku alusel, ehk siis me ei saa neid inimesi kuidagi nii-öelda kokku alati, eks ju, et kui sa lähed oma nii-öelda vahetusest ära, sa lähed koju puhkama ja siis sa ju tööasjadega ei tegele enamasti. Et aga Facebooki grupp meil on hästi aktiivne, töötajad saavad sealt oma telefonist, mis iganes ajal, et siis me tegime seal sellised lühikesi laive, mitte väga pikki, et just olekski jõuaks kenasti ära vaadata, ma ei tea, bussis sõites või kus iganes. Ja peamiselt siis juhtida pöördumised, info jagamised, aga ka tunnustamised, et juhid tegid pöördumisi ja ka kiitsid oma töötajad nagu seal kaudu, et hoida siis seda kontakti sellisel ajal, kus sa tegelikult töösaal inimestega rääkima minna ei saa, eks ju, et lihtsalt mitte kontakte luua. Ja kogu selles virvarris me siis tegime ka selliseid erinevaid väljakutseid töötajatele, et innustada neid liikuma näiteks rohkem, et ka see füüsiline pool oleks, et nad ei unustaks ära, juhtida nende mõtteid võib-olla märkama enda ümber, kas mingit headust või mingit ilu ja neid teistega jagama, et mis sul hetkel just selle meele rõõmsaks teeb. Et just sellist positiivsust ka tuua, et sest see, vaim tervis on hästi nagu tervikuna, et me ei saa siin rääkida ainult, ma ei tea, psühholoogilist nõustamisest ja siis on nagu kõik tehtud. Ja selle teadlikkuse tõstmiseks me hakkasime tegema ka erinevaid selliseid nii-öelda miniloenguid, samamoodi Facebooki laividena kutsusime siis erinevaid omale eksperte rääkima erinevatel teemadel. No näiteks, no ja mitte ainult vaimne tervis siis, et näiteks toitumine, eks ju, mis on jälle graafikuga töötajate puhul võib-olla teistmoodi, eks ju, et nad ei saa alati oma sellist režiimi jälgida võib-olla mitte tavainimene, eks ju, et kui sa ikkagi öösel oled tööl ja päeval puhkad, et siis tsüklid ja režiimid lähevad sassi. Samamoodi hästi oluline on hea uni, et kuidas siis ikkagi välja puhata ja ka sellel hästi tähelepanu pöörata. Rääkisime töövõimest, liikumisest, sellest, kuidas mitte kaasa minna võib-olla selliste negatiivsete või ärevustegevate mõtetega töö- ja pereelu ühildamisest, et tegelikult neid variante on väga-väga palju, mida siis saab selliselt teha. Siis võib-olla natukene siis sellest, et mis siin esmaabikapis meil praegult siis üldse juba kokku kogutud on. Et meil on psühholoogiline kriisinõustamine, ehk siis mõlemat me pakume. Inimesed ise saavad ühendust võtta omale ajaleppida või siis saavad paluda ka abi näiteks, kui on kriisiolukord, et ka juhid või personaliosakond on abiks. Oleme siis öelnud välja, et jah, see on kuni 6 korda aastas, aga tegelikult on täiesti mõeldavad ka erandjuhud, kui inimesel on ikkagi rohkem näiteks vaja, et siis me lepime kokku ja saab ka rohkem. Ja kindlasti, mis see väärtus on, et meil on omad lepingupartnerid, et võimalik on saada ka sellised erakorralisi või kiiremaid aegu, et tavaliselt öeldakse ka, et ega sinna nõustajate juurde ei olegi väga lihtne pääseda. Et saad, ütleme, järjekorrad on päris pikad, et siis meil on ikkagi omad kokkulepped, et meie töötajad sinna pääsevad vajadusel. Siis sellest aastast tegelikult me laiendasime seda nagu paketti natuke veelgi. Ehk siis lisasime juurde pereteraapia, et inimene on ikkagi tervik. Ja pereteraapia puhul on lihtsalt see tingimus, et inimene käib enne ära siis nii-öelda nõustaja või terapeudi juures ja kui tema näeb vajadust, et see probleem on laiem ja tal tegelikult oleks vaja kas perena või paarina edasi tegeleda, et siis sealt edasi on võimalik siis pereteraapiat ka 2 korda aastas saada.
Samuti lisasime võimaluse käia oma terapeudi juures, ehk siis mitte valida meie lepingupartnerite hulgast, et jällegi põhjuseks see, et selle psühholoogilise nõustamise puhul on nagu hästi oluline isiklik kontakt ka, et seda me ka oma töötajate ütleme nüüd tavanõustamise puhul, et kui sa käid selle ühe korra ära ja sa nagu tunned, et no ei olnud ikka see või ei saanud seda kontakti, et ära kohe loobu. Et vahel ongi nii, et see võtab aega ja vahel ongi nii, et tuleb tegelikult nõustajat vahetada, sest seda kontakti kohe ei teki. Et siis meil nagu tuli ka see, et noh, kui ta tegelikult juba kuskil käib ja tal on see väga hea kontakt olemas, et miks me siis nagu ütleme, et ta seda ei tohi teha edasi, eks ju, et toetame siis juba seda poolt ka. Siis supervisioonid on sellised asjad, et nii individuaalsed kui ka gruppisupervisioonid, mida ka sellest aastast, et Sotsiaalkindlustusameti toe ja abiga oleme neid teinud. Mis teeb muidugi jälle keeruliseks on see, et nüüd see ütleme kriisi selline kõrgpunkt on jälle tulnud peale, et me ei saa teha neid kontaktselt, et siis osad on selle seetõttu loobunud, sest ikkagi ühes ruumis ja koos neid asju arutades on seda palju lihtsam teha kui virtuaalselt, aga on ka neid gruppe, kes tegelikult virtuaalselt jätkavad. Ja siis me ise nimetame ja, neid sellisteks vitamiiniampsudeks, et siis oma nii-öelda töötajate niimoodi turgutada ja anda neile seda immuunsust nii-öelda ka juurde, et erinevad tervisega seotud loengud, sarnased siis, millest ma juba enne rääkisin, eks ju, mis iganes vaimse tervise teemadel, erinevad kogemuslood näiteks, et ka meie nagu juhtide poolt, et nüüd hästi tore näiteks oli ka see, kus meil oma peadirektor Kätlin Alvela tegi läbi oma selle psühiaatriga nii-öelda sessiooni. See ei olnud kui päris sessioon, aga ta tegelikult jagas nagu väga, väga siiralt enda lugu, oma läbipõlemise lugu ja kuidas tema siis jõudis psühholoogini, kuidas tema jõudis psühiaatrin, kuidas neil see koostöö käib ja tegelikult nagu rääkisid ka laiemalt üldse, et mida see psühiaatr siis teeb, kuidas see käib, millal siis minna psühiaatri poole ja nii edasi, et hästi selline isiklik ja selline isiklik kogemuslood nagu hästi alati puudutavad inimesi ja nagu võibolla juhivad sinna. Ja loomulikult erinevaid kanaleid kasutame, et nii artikleid, eks ju, kes tahab lugeda, kes tahab vaadata, kes tahab Facebookist, kes siseveebist, et see ka kindlasti. Ja samamoodi need väljakutseid, et me ikkagi aegalt niimoodi teatud regulaarsusega kogu aeg mõtleme jälle midagi uut välja, et mis siis inimesi nii-öelda ühendaks või kokku looks. Ja võibolla ka selline, näiteks kui saan teha ka selliste uute töötajate väga kohtumist, et siis me tegime ka administratsioonitöötajatega sellise mõnusa virtuaalse pealelõuna, kus me siis tegelikult ei rääkinud tööst, vaid proovisime kuidagi mõnusalt üksteisega lihtsalt tuttavaks saada, et seda kontakti hoida, et see kõik on tegelikult seotud ju meie vaimse tervisega ka. Siis võimalus võtta pausi tööajal, et siis taastuda peale rasket kõnet, et ma ütleks, et see võimalus on tegelikult ju olnud olemas kogu aeg, aga me praegult kindlasti räägime sellest rohkem või julgustame, et see ongi okei, et kui sul oli ikkagi väga raske kõne, et anna märku, alati sa seda andama valvevahet juhile märku öelda, et nii, nüüd mul on vaja seda pausi, minna välja, juua vett, mis iganes rääkida kellegiga, et me julgustame seda, et ära neil alla seda nii-öelda kõike, et kohe järgmine kõne peale, et see on oluline, et ennast ikkagi vahepeal laadida. Erinevad vaimse tervise koolitused, mida pakume, selles mõttes, et see on ka nii avatud koolitustena kui ka ilmselt sisse poole ja siis kirjandus ja podcastid, et meil on siis nii-öelda see esmaabi kapp ehitatud hetkel siseveebi. Ja seal me jagame ka, et erinevaid veebilehekülgi, et võtame peaasi.ee, eks ju, mis on tegelikult ju materjali nagu täis väga-väga kasuliku, et suunata inimesi ka ise nagu ringi vaatama ja otsima ja lugema ja seda poolt ka, et tegelikult see on ju inimese enda vastutus siiski ka suuremalt jaolt tegelikult kui kellegi teise, et kus siis abi leida või oma mõtteid siis korrastada. Siis tõin see välja selle peaasi.ee vitamiinikuuri, et ka seal osalesime seda infot jagasime, et võibolla see mõte on ka see, et tegelikult neid võimalusi abi saada nagu erinevatest kohtadest on väga palju, et tegelikult ka tööandjad ei ole ju üksi, et Tervisarengu instituudist saab igasuguseid materjale, ma ei tea, töövihikuid, postreid, mõtteid, samamoodi Sotsiaalkindlustusamet on teinud oma selle valgusfoori sellise lähenemise, et on tegelikult neid partnerid, et me oleme ka
küsinud ka näiteks Tervisarengu instituudit, et keda te soovitate näiteks mingil teemal võib-olla tulla rääkima, et kindlasti ei ole nagu tööandjad siin selles osas päris üksi, et tasub kuulata ja uurida maad, et mida kõike tegelikult pakutakse ju praegu. Ja tõin ka siia kaasamise, mis on, ma arvan, samamoodi hästi oluline, et inimesed ikkagi tahavad, nad ei taha jääda sinna üksi, nad tahavad erinevatest teemadest kaasa rääkida, et üks pool on see, et nad räägivad kaasa võib-olla mingites organisatsiooni, ma ei tea, töökorralduslikes tegevustes, aga näiteks nende erinevate väikeste loengusarjadega me kutsusime ka inimesi üles, et kuna me tegime neid alati sellises vestlusvormis, ehk siis, et noh, näiteks seal Helena väljaste käis, et siis on alati keegi, kes intervjueerib või vestleb mingil teemal, et siis me kutsusime ka oma inimesi üles, et äkki keegi tahab mõnel teemal ise seda läbi viia, seda vestlust, et võib-olla kedagi väga huvitab ja tuli ka neid huvilisi väga hea meel, et näiteks üks töösaali inimene viiski toitumise teemat ise läbi, et kutsuda neid olema ise kaasas, et siis nad ongi need nii-öelda saadikud ka, kelle nii ma ka kohe jõuan, et kes need saadikud on. Et see on, ma arvan, ka nagu selline oluline võtmekoht, et mis seda teadlikust ja seda mõtteviisi aitab veel rohkem nagu organisatsiooni sisse viia. Siis kasutamise tulemustest, et üldiselt ka, et kus me siis praegult jõudnud oleme, et nagu ma võtsin ka, et juhtkond töötajatele eeskujuks rääkides siis oma lugudest, et me ei jõudnud küll ellu viia, et aga üks mõte oli ka näiteks see, et miks mitte üks keskuse juhtidest keegi läheb, käib ise nõustamises ära ja tuleb jagab oma kogemust, et mis seal esimesel korral siis oli, mis tunne tal tekkis, noh, mis iganes mõtteid, et just need kogemuslood ja võib-olla ka selle nõustamise poole pealt on ka see, et me oleme ka päris palju rääkinud sellest, et mis seal siis tehakse, et näiteks oma partnerid kutsunudki kuskile infopäevale ja käisidki rääkimas, et mis seal tehakse, milline see esimene seanss välja näeb, kuidas, mida seal küsitakse, sest inimestel ei ole ka tihti ettekujutust, on ju, et neil on mingitest filmidest võib-olla visuaalid, et noh, ma ei tea, ma pean seal nüüd minema midagi kurtma, ma nagu ei oska midagi välja tuua ka, on ju, et noh, mis mul siis viga on, ma ei tea, mis mul viga on võib-olla, on ju, ma lihtsalt olen ärev, et aga no mida ma seal siis räägin, et see nagu hästi palju võttis neid hirme maha, et nad ütlevadki, noh, sa ei peagi teadma, on ju, et lihtsalt tuleme hakkama vestlema, mida ma küsin, mis siis edasi saab, on ju, mis siis järgmisel kohtumisel saab ja nii edasi, et võtta neid hirme maha, inimesed said küsida, et ma arvan nagu hästi positiivne jälle, et tuua nagu lähemale seda mingit kauget ja müstilist teemat. Töötajate osalemine on kindlasti tõusnud erinevates sellistes töötubades, loengutes. Nõustajate külastus on kasvanud oluliselt, et seda on nagu ka hea näha, et vaikselt need võib-olla hirmud hakkavad kaduma, et inimesed ikkagi otsivad abi, kui on keeruline. Ja siis meil on hetkel 17 vaimse tervise saadikut. Et sellise üleskutse me tegime ka, et me mõtlesime, et noh, esmaabi kapi juures on meil tavaliselt ka esmaabi andjad, eks ju, et miks siis mitte ka vaimse tervise esmaabi andjad, aga me laiendasime seda veidi veelgi, et need siis on need inimesed, keda see vaimne tervis rohkem huvitab või kõnetab, nad tahavad rohkem teada, nad tahavad märgata ja nendesse me siis selles mõttes panustame rohkem, et me koolitamegi neid. Ja kaasame neid erinevatesse töögruppidesse, et mõelda siis, mida veel saab teha organisatsioonis, millised väljakutsed võib-olla luua. Ehk siis, et need on need inimesed, või see ressurss nii-öelda organisatsiooni pealt, keda saab heas mõttes siis ära kasutada. Ja no loomulikult me loodame, et meie töötajad on õnnelikumad, mida hetkel on küll väga raske mõõta selles kriisisituatsioonis, et aga igal juhul ütleme seda kaasatuse ja kogu seda vaimse tervise poolt on ikkagi nagu näha, et inimesed märkavad, et sellega tegeletakse ja on selle eest tänulikud. Ja siis natuke sellest, kuidas nüüd edasi. Ehk siis vaimse tervise saadikute koolitamine. Detsembris tulebki vaimse tervise esmaabi koolitus, aga sealt liigume kindlasti ka edasi veel erinevate teemade juurde, võib-olla erinevaid, miks mitte ettevõtte külastusi või ka mingit parimate praktikate jagamisi nendega. Me kindlasti jätkame nende vitamiini ampsudega, sest ma arvan, see on nagu hästi oluline hoida kogu aeg nagu nii-öelda teemat nagu üleval. Ehk siis, et see projekt ju tegelikult ei saa mitte kunagi valmis. Samuti need erinevad väljakutsed meil jätkuvad, et me kogu aeg ikkagi kaasame.
siis vaimse tervise saadikutele siis jah edasi, noh, lihtsalt tõin välja näiteks kriisikäitumisest koolitus ja võib-olla lein läbipõlemine, et sellised teemad, mida noh, organisatsioonis on ka inimene, kelle lähedasega midagi juhtunud on surnud, eks ju, et siis see on ka olukord tavaliselt, kus võib-olla ei osata nagu kuidagi reageerida või olla, et aga ka näiteks sellistest teemadest rääkida, et kuidas siis ikkagi tegeleda või läheneda inimesele. Ja samamoodi juhtide koolitamine, et juhtidele samamoodi meil nüüd detsembris on tulemas esimene koolitus, et samamoodi, et kui sul meeskonnas on näiteks inimene läbi põlenud, et kuidas sa seda märkad, kuidas sa reageerid, mis sa siis teed, et juhid ongi niimoodi, et noh, kuidagi ei oska võib-olla käituda, mis on ka normaalne, eks ju, et kui me ei ole sellega kokku puutunud ja õppinud, et siis me ei oskagi. Ja siis on meil mõte veel teha selline vaimse tervise võib-olla kaasuste käsiraamat või töötoa, et tuuagi nüüd meie inimeste enda lugusid, et täitsa nagu anonüümselt jagada, aga et need oleks meie inimeste nagu enda omad või kõnetaksid, et millised on siis kellegi lood, mis neil on juhtunud, kuidas nad on abi saanud ja võib-olla teha sellise kaasusi ja töötubasid, et kuidas siis teised sellises olukorras käituda võiksid, et tuua seda praktilisust sinna veelgi juurde. Et kiiresti vuristades siin põhimõtteliselt niimoodi saigi, et võib-olla natukene aega küsimustele ka, kui kellelgi veel tekis, et selline põnev projekt ja tõesti mitte kunagi ta valmis ei saa, et ikkagi hästi järjepidev tegelemine sellega kogu aeg. Meil on natuke aega arutelu lõpus, aga mõned küsimused, ma arvan, me saame nüüd ka võtta. Katrin küsib, kelle olete kutsunud juhte koolitama läbipõlemise teemal? Hetkel meil on, kuna me teeme oma päästekorraldajatele suitsiidsete kõnede menetlemise koolitust, siis me tegelikult Mahenast Tiina Naarits linnaga, et siis me tegelikult kutsusime tema rääkima ka sellistest teistest vaimsetest teemadest. Ja võib-olla ka selle nurga alt, et kuna ta on meie oma inimestega hästi palju juba kokku puutunud, et ta oskab kuidagi juhtidele ka selles mõttes läheneda, et tal on pilt meie enda töötajatest, nende nii-öelda teemadest, muredest või sellistest ohukohtadest võib-olla, mida tasub tähele panna, et siis Tiina Naarits tuleb hetkel ka meie juhtidele rääkima. Kas teil on, ma saan aru, et ja Joole küsib seda sama, et teil on selline partnerite nimekiri? Et kuidas teil need tekkinud on või kus te olete leidnud need partnerid? Me olemegi võtnud pakkumisi nii nagu ikkagi käib, nad on meil erinevates linnades, eks siis meil on oluline, et nõustamispartnerid on siis igas nii-öelda keskuse nii-öelda asukohas koha peal olemas, eks siis sa ei pea hakkama, ma ei tea, Jõhvist sõitma Tallinnasse selleks, eks ju. Et siis me lihtsalt olemegi otsinud, võtnud pakkumisi ja sellega valinud endale partnerid. Ma ennetan Joole küsimuse teist poolt, et kui ta küsib su käest, et kas sul on seda nimekirja võimalik jagada, kas siis sul ühel hetkel on võimalik seda jagada? No ma usun, et ikka on, et ega see ilmselt saladus ei ole, et kes need pakkujad on. Joole ei ole ise ka Tallinnas, nii et ma arvan, et ta selle pärast küsibki. Ja et ikka saan, et võib ka otse pöörduda ja küsida, et kui mingid sellised hästi spetsiifilisi küsimusi tõesti on, et me hea meelega jagame, et see ei ole mingi saladus. Merle tahab teada, et mis on olnud töökeskkonna volinike roll selles projektis? Töökeskkonna volinike rolli rohkem ei ole olnud, kui osad töökeskkonna volinikud on ka nii-öelda vaimse tervise saadikud. Et hetkel nagu selle, ütleme sellises kiires tempos neid kaasanud ei ole. Küll aga oleme mõelnud, et tegelikult võiksid volinikud või siis ka ütleme see töökeskkonna nõukogu sellisena nagu samamoodi rohkem ka selle vaimse tervise teemas, et nemad on jäänud siia rohkem sellise nii-öelda füüsilise keskkonna teemade sisse, et jah, miks mitte seda ka laiendada, et jällegi üks tegelikult ressurss, mida organisatsioonis sees ju kasutada selleks. Ja nüüd enne, kui me anname Küllile sõna ja ma küsin veel Margoti küsimuse ära, kes küsib, et kui lihtne või raske oli alustada juurutamisega, kas juhtkond oli kohe selja taga ja kas on nagu ikka finantsidega? Et selles mõttes ma ütlen, on meil tõsiselt väga-väga hästi, et meie juhtkond on meie selja taga, et Kätlin Alvela ise hästi palju nagu jagab seda teemat, hästi tähtsustab seda teemat.
et nemad on nagu alati nagu pardal, et selles mõttes ei ole keeruline olnud. Pigem on jah keeruline, et kuidas neid inimesi nii-öelda kaasa saada, ehk siis, et seda nagu mõtteviisi hakata muutma, seda noh, neid hoiakuid hakata muutma, et see on pigem see ja see võtabki aega, eks ju, et siis sa nagu järjest peadki, et aga siis sa iga selle võibolla loengu või iga selle mingi väljakutseks sa näed, et aha, järgmine kord juba natukene rohkem inimesi tuleb ja osaleb, et sa nagu sealt näed, et ja finantside osas on ka see, et absoluutselt, aga noh, ma ütlen, et päris paljud asjad on võimalik teha ka ilma rahata. Et kui me räägime sellisest pooletunnisest väiksest vestlusest mingil teemal, et paljud koolitajad ei võta sellest raha, kui nad tulevad näiteks meile rääkima. Et just selles mõttes, et see ei nõua nagu midagi suurt ressurssi nendelt on ju ja nad hea meelega tulevad ka näiteks niisama vahel räägivad. Ja igasugused need väljakutsed ja teemad ja ise oma kogemuste jagamised, et kõige suurem kulu ongi siis see tõesti see nõustamisele, eks ju, ja võibolla mingid suuremad koolitused, et aga noh, ma ei ütleks, et ta nagu nii suur ressurss on, et meil on nüüd meeletult raha vaja ja siis me saame alles hakata midagi tegema, et tegelikult saab muud moodi ja täpselt kaasates ka võibolla need peaasimaterjale ja need teemasid, et seal on kodulehel igasugused videosid, et miks mitte neid jagada juba oma inimestele, eks ju, et vaadake uurige, et need võimalusi on nagu väga palju. Aga te olete omale näiteks eelarvesse mingi rea juba tekitanud või ongi kulurida, et vaimse tervise tööriist? Ei selles mõttes, et no jah, meil on eelarve olemas nii-öelda tervise peal üldse, eks ju, tervise kulud, et meil on lisaks ka selline füüsiline tervise, eks just stebi kasutamine, et ja eelarvestame nagu ikka, ma täpselt ei oska isegi öelda praegu, mis eelarvesel umbes võib olla, eks ju, et aga noh, ma ütlen, et kuna juhtkond väärtustab, siis me saame sinna ka seda ressurssi nii-öelda lisaks juurde, et mingid asju saab koolituse eelarvega jagada, eks ju, et neid võimalusi otsida, et muidugi üle mõistuse mingisugused asju teha ei saa, et aga noh, nagu ma ütlesin, et palju me ikkagi alati mõtleme sellele, et kuidas saab soodsamalt teha, ja? Et ega see raha ei ole nii, et teeme kõike. Nii, ma võtan nüüd Merle viimase küsimuse ja siis lähme Külli ettekande juurde, et kas see psühholoogi juures käimisel on ka rahaline limiit, näiteks kui mul on oma psühholoog, mul võib olla ju väga kallis psühholoog. Jaa, et seal ongi niimoodi, et ta ongi arvutatud niimoodi välja, et kui meil on oma partneri juures käimine 6 korda, et siis tegelikult see rahaliselt tuleb nagu sama välja, et see piir on tegelikult seal olemas ja siis läbi siis selliste majanduskulud aruande pärast siis nii-öelda saad seda raha nagu tagasi küsida siis selles piires, et jaa, et mitte nagu lõputult ja selles suhtes küll, et ta on ikkagi võrdne nagu töötajatele selles mõttes ka, et selge, väga tore, aitäh sulle Anna-Mai, tõeliselt äge asi. Pärast kui meil on aruteluring, siis mul on paar küsimust veel, aga ma jätan need siis ilisemaks ja ma nüüd palun, et Anna-Mai võtab oma slaidid eest ära ja asemele tuleb Külli. Külli Luuk on Tervisearengu instituudist ja räägib töökoha terviseedendusest. Külli, kas sa ka jagad midagi slaide või midagi? Jaa, ma teen seda. Ma loodan, et see on teile näha. Jaa. Ka tore. Jaa. Aga ma ei saa nüüd aru, miks ta ei lähe mul. Pane ta kohe suureks võibolla. Tuli ette, aga... Aga... Alati on mingid... tehnilised üllatused. Võibolla sa lõpeta korra jagamine, mine uuesti vahel, ta ei nagu ei aagi kohe. Tuli kõik hästi. Väga tore. Ja tere hommikust kõikidele. Mul on suur siiras rõõm näha tänaste kuulajate seas väga palju töökoha tervisetõnduse võrgustiku liikmeid. Et aitäh Anna-Maile, kes tegi väga, väga põneva ja sisuka ja ülevaatliku ettekande, et super, super töö, mida te teete. Aga oma ettekande juurde siis liigun edasi ja räägin natukene sissejuhatuseks sellest, mis on TET võrgustik ehk töökoha tervist edendavate töökohtade võrgustik ja siis liigun rohkem nende vaimse tervise teemade peale.
Võrgustik ise sai tänavu juba 16-aastaseks selline ilus number, et peaaegu nagu täisealine, aga mitte veel täiesti. Ja selle aja jooksul oleme jõudsasti kosunud ja väga erinevaid aegu näinud. Ja ka liikmeskond on kasvanud üsna suureks. Eile just vaatasin, et meid on juba 360, aga ma panin siia ettekandesse siiski numbri 350, sest mitte ainult nüüd see COVID-i aeg, aga ka varasem haldusreformi aeg ja kõik need majanduslangused, mis jäävad juba rohkem kui 10 aasta taha, on seda võrgustikku nagu ühest otsast kärpinud ja teisest otsast kasvatanud, et selline loomulik sündimise, suremise lugu on ka meiega, et mõned firmad panevad leivad ühte kappi, kolivad nii-öelda kokku, teised jällegi alustavad otsast peale ja nii on see number ka pigem selline indikatsioon. Aga liikmeid on meil tõesti hästi erinevaid, on selliseid tillukesi, mõne töötajaga firmasid ja on väga suuri tööandjaid, kus töötajaid on tõesti tuhandeid ja ka need vajadused on hästi erinevad. Ühendav on kindlasti see, et on selline huvi heaolu kasvatamise ja sellise tervise turgutamise poole pealt. Ja võib-olla kõige selline õigem number on see, et enam vähem iga 10 töötaja on täna siis tööl organisatsioonis, mis on avalikult väljendanud oma seisukohta, et nad hoolivad oma töötajatest ja selle tervisest. Ehk nad on pidanud vajalikuks liituda võrgustikuga. Mõne sõnaga ka sellest, et mis on need märksõnad, millest me räägime, kui me räägime tervisest, et tervis on ju lai mõiste, et ta hõlmab nii füüsilist, emotsionaalset, sotsiaalset kui vaimset heaolu ja see definitsioon pärineb juba teise maailma järgsest ajast, täpsemalt aastast 1948 ja on defineeritud siis maailma terviseorganisatsiooni poolt ja maailma terviseorganisatsioon on sõnastanud ka tervisetõenduse mõiste ja võib-olla kõige olulisem märksõna siin on see, et on protsess. Hanna Mai ütles väga ilusasti, et see on projekt, mida sa saad nagu kogu aeg edasi teha, et täpselt nii ongi, et sellel protsessil on küll väga selgelt võimalik määratleda nagu algus, aga alati on mingeid huvitavaid, põnevaid ja erilisi harusid, mida sa saad arvesse võtta ja kuhu sa saad edasi liikuda. Ja selle protsessi selline parim ja võimalik eesmärk võiks olla see, et inimesed suudavad suurendada kontrolli oma tervise üle ja sellega nad ongi juba tubli mitu sammu edasi astunud. Et see tervisetõendusliku tegevuse eesmärk saab olla siis selline tervise väärtustamine ja tugevdamine. Ja töökohal tähendab see minu silme läbi eelkäige seda, et me saame luua sellist väga soodsat keskkonda, et me saame rääkida mingitel teemadel avatult, nii nagu ka häirekeskus on seda teinud. Me saame parandada seda füüsilist ruumi, luua neid võimalusi töökeskkonna korraldamise kaudu ja et see ei ole midagi, mida mingi väike seltskond kuskil otsustab ja teeb, vaid sellesse heaolu loomisesse ja keskkonna parandamisse saavad panustada absoluutselt kõik töötajad ja ka tihti peale ka kliendid või külalised, kes siis töökohal käivad. Ja see tervisedendus võib-olla ei ole väga hea sõna, et sageli räägitakse sinna kõrvale ka nagu heaolust, et heaolu on tervisele väga lähedane mõiste, et ta katab samuti sellise hea enesetunde dimensioone, selline füüsiline ja sotsiaalne ja vaimne tervis.
üks selline väga lihtne kolmnurk võib-olla annab ülevaate sellest, et mis on siis need tabureti jalad, millega me peame tegelema enne kui me saame öelda, et meie töökoht on tõesti tervislik, et ühelt poolt on see sama füüsiline keskkond, see ruum, kus me töötame või see territoorium õues, millised ohud ja riskid seal varitsevad, aga ka need töövahendid ja ka see, kuidas meid on õpetatud oma vahendeid kasutama. Ja teiselt poolt on väga oluline töökoha kujundajas suhete keskkond ja kokkulepete keskkond, kus me toimetame, et millest on okei rääkida, kuidas, millises ajaraamis me oma asju teeme, et kas see, kuidas me mingid teemasid jutuks võtame, on aktsepteeritud, on lubatud, et kõik see selline sootsiumi korraldus kogukonna kokkuleppe töökohal. Ja kolmas ja võib-olla kõige olulisem osa on need tervislikud eluviisid, et see muster, mida igaüks ise kannab, et kõik need arusaamised tervisest, et on ta siis füüsiline tervis või vaimne tervis või suhete tervis, et kõik see tuleb meie juba lapsepõlvest kaasa, kodust kaasa, sõpruskonnast kaasa ja töökoht on selles mõttes selline riste, kus need erinevad arusaamised ja mustrid kohtuvad ja kus neid on võimalik siis ka kuidagi nagu parendada, arendada, ühtlasemaks muuta. Üks teine joonis siia kõrva, mis räägib heaolu markeritest töökohal, et ta laiendab seda pilti veidikene, et me iga üks kogeme ju heaolu veidi erineval moel, aga töökohal moodustab see samuti mingi sellise mustri või süsteemi ja neid selliseid alustalasid on siin nagu viis, et kõigepealt kõik tööandjad on ju kokku tulnud selleks, et täita mingid eesmärke, et on need siis ärilised eesmärgid või mingid kokkulepped, mis ühiskonna korralduse osas neile eesmärkeks on seatud. Teiseks oluliseks jalaks on siis suhted, et nii üksteisega, aga ka siis ülemustega. Kolmas oluline jalg on see sama keskkond, et millest ma juba natukene pikemalt rääkisin ja selle keskkonna üks tähtis jalg, aga ometi ka täiesti ometi jalg on turvalisus, et see, millised tingimused mul on oma töö tegemiseks, kui palju ma ise neid muuta ja mõjutada saan ja kui palju on see, mis nii-öelda on ette antud. Ja see kõige laiem jalake on siis sama tervise jalake, et nii üldine tervis, aga ka kõik siis selle all osad. Ja me igaüks saame ise enda heaks alati midagi teha, et ka siis, kui tundub, et see on väga-väga keeruline, ikkagi meil on need valikud. Aga tööandja võimalused on need, mis tegelikult siis nagu defineerivad või loovad selle raamistiku ja ruumi. Ja tegelikult teoreetiliselt võib rääkida nagu kahte tüüpi lähenemisest, et üks on selline lühiajaline lähenemisviis või selline projektipõhine juhtimine ja teine on pikaajaline. Ja lühiajalisel lähenemisviisil on väga palju selliseid positiivseid aspekte. Et sellega on alati hea alustada, kui ei ole nagu sellist suurt kindlust, et kuhu me välja tahame jõuda. Et oluline on see kokkulepe, et me nüüd alustame siit, hakkame minema
ja pika peale tulevad inimesed juurde, nii nagu see usalduse loomine käib, nii nagu ka Hanna Mai väga ilusti välja tõi, et me alustasime väikeste sammudega, väikeste ampsudega ja loome ja kujundame seda vaimset ruumi ja arusaamist sellest, mis see tervis on ja kuidas me üheskoos saame seda paremaks muuta. Et ta on selline hästi hea käivitamisviis ja ta kindlasti võimaldab ka võibolla sellist eelarvet paremini planeerida, et me saame teha mingeid väiksemaid samme mingites konkreetsetes valdkondades ja hinnata neid siis mingis lühemas ajalises perspektiivis ja vaadata, kas see, mida me tegime, oli õige ja hea või on meil vaja asju natukene teisiti disainida. Ja suur osa tööandjatest kasutabki sellist lühiajalist lähenemisviisi, et nii ütleme, kui me vaatame kalendri aasta lõikes kui ka pikemas perspektiivis, et vaadatakse, kust põleb nii öelda, et sinna on vaja ressurssi suunata, et see samane COVID on väga hea näide, et kõigil oli vaja nagu kiiresti mingeid uusi oskusi, uusi võtteid selleks, et ellu jääda, toime tulla, kuidagi uues kvaliteedis või võimaluste piires edasi minna. Ja aga see puudutab ka sellist COVID-i eelset aega või varasemat aega või et kus näiteks tahetakse inimeste tähelepanu mingitele teemadele juhtida, et ka siin töökoha tervisetenduses on selliseid nii-öelda moeteemasid, et noh, üks selline moeteema on nagu toitumine olnud viimased aastad ja ma näen, ennustan talle nagu pikka edu tulevikus ka. Täpselt samamoodi nagu need vaimse tervise teemad, et kus tööandjad ja inimesed ennast veel tugevalt ei tunne, et on võib-olla palju stigmasid, aga see olukord ja pilt järjest paraneb. Ja teine viis asju lahendada on siis selline pikaajaline lähenemisviis. Ja see võiks olla siis ka see kaugem eesmärk, kuhu poole pürgida, et saavutada selline suurem koostöö kohesiivsus organisatsioonis, et inimesed oleksid rohkem seotud nii usalduse kui pühendumise tasandil, et ka juhtidelt nõuab see selles mõttes rohkem, et nad annavad oma osa eeskujuks olemisel ja avatuse suurendamisel. Jällegi väga, väga tore näide Hanna Mailt, kes tõi näiteks selle, et tippjuht jagas siis oma teraapiosessiooni kogemusi. Ja teiselt poolt tähendab see selline pikaaegsem lähenemisviis kindlasti seda, et oleks olemas selline meeskond, kes ei ela vaid projektide kulul, vaid näeb nagu seda pikemat eesmärki ja suudab näha neid vajadusi, mis ootavad neid järgmise ukse või elukäänu taga. See nõuab sellist olukorra analüüsimist, et mis on töökoha vajadused, meie eesmärgid, strateegia, kuhu me tahame jõuda, aga täpselt samamoodi ka, et kes on need inimesed, kes meil aitavad seda eesmärki täita, et millised on nende vajadused ja soovid. Et siin võib sisse tuua sellise mõiste nagu töötaja elukaar, eks ole, et kas meie töötajad on pigem nagu pereinimesed või noored inimesed, kes on alles alustamas oma iseseisvat elu või on nad pigem siis nagu vanemad töötajad, kelle vajadused ja soovid on jälle hoopis kolmandat moodi. Ja selle analüüsi baasilt saab siis võibolla kõige paremini luua sellist pikka vaadet selle töökoha lõikes, mis on oluline, millised võtted tööriistad toimivad, mida inimesed ootavad ja siis mingi regulaarsusega seda üle vaadata vajadusel tehes korrektiive.
Kui nüüd vaimse tervise juurde täpsemalt veel edasi liikuda, et siis Anders Hansen Rootsist on toonud välja sellise toreda töökoha tervisetenduse nagu lineaarse telje, eks ole, ja see kehtib ka nagu vaimse tervise kohta, et kõik need sammud, mida me astume positiivse vaimse tervise heaks, jätavad vähem ruumi negatiivse vaimse tervise heaks. Et kõik see, mida me teeme nii ütleme siis selle tervisliku toitumise toetamiseks või liikumisharrastuste toetamiseks, sellise avatud toetava psühhokliima kujundamiseks, kõik need vähendavad seda vaimse tervise kahjusid. Ja paar aastat tagasi tegi Tervisearengu Instituut põhjaliku töökoha tervisetenduse uuringu. Meil oli seal väga erinevad tööandjad, tillukestest päris suurteni ja me kasutasime võrdlusena siis võrgustikule lisaks ka sellist nii-öelda erasektorit ja avaliku sektorit. Ja siin on toodud välja siis selle teadmise pinnalt, et milliseid tööriistu sinnamaani kasutati. Et väga, väga levinud on praktika on selline ühistunde kujundamisel selliste ühisürituste korraldamine, et need võivad olla siis täiesti erinevas formaadis, et on see siis vastlapäeva tähistamine või suvepäevade pidamine, et oluline on see, et 9-10 tööandjast seda täna ikkagi teevad. Ja teine võibolla tähtis märksõna on see ületundide teema, et inimesed kuidagi ära ei kuhtuks ja läbi ei põleks. Ja ka siin on see olukord erinevates gruppides erinev, et see oleneb alati muidugi sektorist ja organisatsioonist, aga praktiliselt iga kolmas organisatsioon on selline, kus ületundidele täna veel väga head sellist ravi või lahendust ei ole. Ja küllalt hästi on võrgustikus asjad ikkagi ka sellise toetamise, konsulteerimise, uute oskuste õpetamisega, et need tööandjad, kes peavad hakkama saama teenindussektoris või palju suhtlema partneritega, et nad loevad ikkagi väga oluliseks seda, et inimesed oleksid osavamad suhtlemises, et seda stressi oleks vähem. Ja küllalt palju on tulnud pildile ka kovisioon lisaks supervisioonile. Kovisioon on siis kolleegide vaheline nõustamine. Ka suurendab kindlasti usaldust. Ja me võrdlesime erinevaid organisatsioonide kogemusi vaimse tervise alastes tegevustes ja leidsime, et nii suurtel kui väikestel on omad sellised plussid. Et suured organisatsioonid, neil sageli on suurem meeskond, kes teemadega tegeleb, vaimse tervise teemadega ja nad suudavad ka tulenevalt sellisest paremast majanduslikust olukorrast pakkuda selliseid erinevaid teenuseid, et kas nad siis pakuvadki rohkem koolitusi või psühholoogiteenuseid ja nad on ka tublimad oma töötajate hea tulemuse märkajad. Samas kui väiksemad organisatsioonid, siis suudavad inimese tasandil rohkem ära teha, et sellist vähem ongi sellist ületundi, rohkem sellist vastutulemist inimestele, et lühendatud tööpäevade pakkumine ka siis, kui seadus seda ette ei näe, ehk siis need pühadeeelsed päevad. Ja töötajatel on parem võimalus kaasa rääkida selle keskkonna kujundamisel, mis on hästi oluline.
ja selliste normide ja reeglite kujundamisel, et noh, ülemus ja juht on lähemal ja see info ei jää kuskile vahepeale pidama ja toppama. Ja et mida kokkuvõtlikult öelda on see, et parim, mida organisatsioon teha saab, on see, et muudatagi need tervislikud valikud hõlpsamini kätte saadavaks. Et see teenus tuleb töökohale, see samana vaimse tervise teenus, psühholoogi või konsultandi või mõne muu vaimse tervise spetsialisti abi näol. Ja selline suurem avatus oleks nii vaimse tervise teemade käsitlemisel kui ka muudel tervist puudutavate teemade osas. Et selline koos tegutsemise võimaldamine avab täiesti uued perspektiivid, et seda oleme me ka oma vaimse tervise teemad koolitustel tihti kogenud, et inimesed, kes on tulnud osalema, on rääkinud väga, väga selliseid toredaid ja inspireerivaid lugusid sellest. Ja hästi, hästi tähtis on ikkagi see järjepidev käe pulsil hoidmine, et see samane pulssanalüüs, mida siin mainiti, et küsida, kui te kahtlete, kui tundub, et see suund ei ole õige või ei tea päris täpselt, et see keskkond on nii segane ja etteaimamatu. Et küsige inimestelt ja analüüsige seda, mis seda teavet, mida te saate. Et ainult nii on teil võimalik teha aegsasti mingeid korrektiive. Ja mul tundub, et mu aeg on lõppenud. Ja. Ei ole hull, see kõik on olnud väga huvitav. Ma küsin vahele, et enne kui ma teemat veelgi laiendan, kas keegi tahab kommenteerida midagi, öelda, esitada küsimust Küllile. Et kindlasti saavad absoluutselt kõik osalejad slaidid pärast, ehk siis, et tegelikult saab ka kõik lisaviited, mis nendel slaididel on. Nii, ja nüüd ma üritan panna peale järgmise esitluse. Ja see tuli. Kas teiega näete? Olemas. Olemas, väga tore. Ja mina räägin, ma lähen selle teemaga veel laiemaks, et kui Anna-Mai rääkis vaimse tervise esmaabist ja Külli rääkis töökoha tervisest ja laiendas vaimset tervist ka juba füüsilisele tervisele, siis mina räägin teile tööandjate ühisusest ja tõmban selle spektri siis veelgi laiemaks. Ja lähen oma jutuga sissejuhatuseks täiesti tagasi aastasse 2016. Ma ei tea, kui paljud on kokku puutunud seda või mäletavad, aga 2016 aastal algatas riik töövõimereformi. Ehk siis, et töövõimereformi eesmärk oli tuua tööturule rohkem inimesi, kellel on vähenenud töövõime. Ja ma rõhutan, et jutt käib just nimelt inimestest, kellel on vähenenud töövõime. Et kui selle reformiga välja tuldi, siis see tekitas esimese hooga sihtrühmades tugevaid emotsioone, ütleme siis niimoodi. Sest väga paljud inimesed arvasid, et see tähendab nüüd seda, et kui mul näiteks on puue, et siis ma enam ei saa toetust või et ma ei saa enam teenust või et, noh, et midagi läheb minu jaoks halvemaks. Aga tegelikult on elu näidanud seda, et asjad on läinud hästi käima, töötukassa on teinud väga-väga head tööd, inimesed saavad aru, et töövõime hindamine ei ole midagi sellist, mis on kättesaamatu ja ebareaalne ja nende vastu. Eestis on vähenenud töövõimega inimesi 100 000 umbes. Päris täpselt ma nüüd peast ei oska öelda, aga ütleme, et 97 ja natuke peale. Kui 2017
uuringufirma Sentar tegi uuringut, et kuidas seis on ja kas selle reformi tulemusel võiks see arv väheneda, siis paraku on uuringu tulemused sellised, mis näitavad, et see arv tõenäoliselt ei vähene. Et nii lihtsalt on, et meil Eestis paraku on vähenenud töövõimega inimesi nii palju ja inimeste tervena elatud aastad ikkagist on veel madalad, et kuigi eluiga on pikenenud ja kogu meie keskkond on läinud võrreldes ajalooga kõvasti paremaks, siis see muutunud ei ole. Aga mis on muutunud, on see, et tööealiste inimeste arv väheneb kogu aeg, inimesed vananevad, demograafiline olukord muutub ja töötajaid jääb järjest vähemaks, ehk siis töökäsi napib. Ja seetõttu siis tööandjate keskliit ja pare mõtlesid selle reformi tuules välja sellise koosluse nagu tööandjate ühisus, et aidata tõsta tööandjate teadlikkust vähem nenud töövõimega inimeste tööle võtmisel ja värbamisel. Et kergendada siis natuke seda värbamise poolt, murda müüte, et kui inimesel on vähenenud töövõime, et siis see ei tähenda, et ta ei ole võimeline tööd tegema, et võibolla saab mingisuguse lihtsa kohandusega seda juba siiski teha. Ja kui vaadata statistikat, et kui Hannama ja Külli rääkisid hästi palju vaimsest tervisest, siis võin öelda, et esimesel kohal vähenenud töövõime puhul ei ole tegelikult vaimne tervis. Et psüühika ja käitumise häired on teisel kohal. Et esimesel kohal on hoopis lihas, luukonna ja sidekoe haigused. Ja kolmandal kohal on vereringe elundite haigused. Ehk siis, et need on midagi sellist, mis noh, esimese hooga tõenäoliselt pähe ei tulegi. Aga kuidas me siis seda tööandjate ühisusega teeme, et me siis läbi aegade nende aastate jooksul oleme korraldanud tõepoolest ka erinevate puuetega inimeste organisatsioonidega kohtumisi. Me töötukassa abil vahendame infot erinevate teenuste ja toetuste kohta. Ja siin ma pean väga töötukassat kiitma, et nad tõepoolest on aktiivsed, nad on head, nende statistika on värske. Enne COVID-i aega me käisime ettevõtetest ka külas, et näidata, et kuidas on võimalik töökohti kohandada vähenenud töövõime ka inimeste jaoks. Nüüd on ma paraku jäänud need napimaks ja meie kohtumised on olnud virtuaalsed, aga siiski me oleme seda teinud. Ja loomulikult me siis ka nõustame ja vahendame infot. Kes on tööandjate ühisuse liikmed? Et praegu on meie liikmete hulgas natukene üle 40 era- ja avaliku sektori organisatsiooni. Ja ma pean nüüd ütlema, et valdavalt on need organisatsioonid suured organisatsioonid. Ehk et müütide murdmine Eestis ilmselt käib mastaabi efekti abil. Et väikesed organisatsioonid, väikesed ettevõtted on natukene vaoshoitumad oma käitumise või mõtlemise muutumisel. Et aga suuri tööandjaid põletab tööandjate puudus kiiremini ja nemad on tulnud ka siis tööandjate ühisusse, et seda abi saada. Mis on ka minu arust kõige tähtsam selle juures on, et kõik need tööandjad, kes meie selles ühisuses on, nad on võtnud hoiaku hinnata siis inimese õigust vabalt valida tegevusala, elukutset ja töökohta sõltumata siis selle inimese töövõime ulatusest. Et selline eesmärk on tegelikult ikkagi keskmisest kõrgem ja parem. Ja kindlasti see aitab lahendada praktiliselt tööandjate probleeme, sellepärast, et sinu värbamisväli on suurem ja töötajate leidmine võib olla lihtsam. Mida ma siia juurde ütlen, et ma soovitan organisatsioonidel liituda sellega, sellepärast, et nõu te sealt saate päris palju, annab nõu pare, annab nõu tööandjate keskliit ja selle liikmelisusega ei kaasne finantsilisi kohustusi ega mingisuguseid selliseid tegevusi, et see on puhtalt tasuta.
See oli minu poolt kõik. Ma loodan, et see töövõime reform võtab selles mõttes ikkagist järgmisi samme ühel hetkel, et meie organisatsioonid ja juhid teadvustavad, et meil on sihtgrupp, mis on võib-olla siiski veel alakasutatud. Aga õnneks ma ütlen, et see läheb järjest paremuse poole ja küllap nendele suurtele organisatsioonidele järgnevad ka väikesed organisatsioonid. See on meie ettekannete poolt kõik. Minul on nüüd antud aeg võtta küsimusi ja teha kokkuvõtteid. Et ma küsin kõigepealt, et kas kuulajad tahavad kirjutada mulle sinna chatti midagi? Või hakkan ma küsima ise? Nii, mõtlete veel. Seni kuni kuulajad mõtlevad, küsiksin mina Hanna-Mai käest. Hanna-Mai, panen mikker ka sisse palun. Ja. Et te olete nüüd üsna mitu aastat seda virtuaalset esmaabikappi arendanud ja kogu aeg edasi läinud. Paradoksaalselt sama ajaga on kestnud meil see lõputu kriis ja me pendeldame töö ja virtuaalmaailma füüsilise keskkonna ja virtuaalkeskkonna vahelt. Kuidas te võitlete virtuaalse keskkonna väsimuse vastu sellega, seda tehes? Kas see on teilt üldse probleemina üles tõusnud? Nii, see on, ütleme niimoodi, et tega see virtuaalne töö või see, noh, see osakaal inimestest, kes meil tegelikult saavad teha kaugtööd, on häirikeskuses päris väike, et ainult administratsiooni osa on ju, aga nagu ma nägin, 80% meie töötajatest töötab töösaalis, eks ju, et nende tegelikult töökorralduses otseselt nagu virtuaalse töö vaates mitte midagi muutunud ei ole. Et aga kui see, ütleme, nii-öelda kodukontoris saatmise aeg tuli, et siis me küll tegime ka sellised kaugtööjuhised, head tavad, et kuidas ikkagi nagu, kuidas need asju kokku leppida, et aga noh, ütleme, et tega ma arvan nagu paljudes organisatsioonides, et kui tuli suvi ja need näitajad langesid, et ega inimesed väga ei tahagi tulla tagasi, arjutakse nii ära on ju sellega, et sa saad teha ka kaugelt. Et tegelikult meil oli see võimalus juba ka enne, et kui näiteks mina häirekeskusesse läksin, siis mul oli kohe juhiga kokkuleppe, et ükskord nädalas ma teen kaugtööd ja noh, see oli selles mõttes nagu kui juba normaalsena sees, et see ei tulnud nagu kuskilt niimoodi, et täiesti müstiline asi, et tegelikult need võimalused olid meil juba ka varem olemas nagu tehniliselt. Kas te olete kuidagi statistiliselt ka vaadanud, et kui palju siis on osalejate arv nendes näiteks virtuaalsetes töötubades tõusnud? See on sulle peast, niimoodi ei oska öelda, et ma tean, et kui meil alguses oli küll see teema, mis meil hästi nagu tuli, et inimesed väga ei osale, noh, näiteks kui me teeme mingisuguseid neid väljakutseid seal Facebooki gruppis on ju, et aga inimesed on üsna passiivsed ja nad ei taha väga osaleda, et aga mingil hetkel me nägime, et noh, ei ole midagi, et osalevad ikka küll on ju, et vaikselt on, ma täpselt nagu numbriliselt öelda ei oska, et aga me oleme seda tendentsi näinud küll, et tegelikult tullakse ikkagi kaasa nagu ja tehakse, et mitte kõik, noh, see on normaal. Eks ju, et alati on neid, kes jäävadki sinna, et mul ei olegi seda abi vaja ja mulle sobibki nii, et ma tulen teen oma vahetus ära, lähen koju ja nii on, eks ju. Et ega me neid ka nagu otseselt murdma ei hakka, et aga pakume võimalusi nii palju, kes tahab, see saab, et see on nagu võibolla see ja proovida teha need asjad lihtsalt nii huvitavaks või ägedaks, et järgmine kord siis tekiks võibolla teistel ka see tahtmine sinna tulla, et ma arvan, et see enda tahe on hästi oluline selle juures. Väga tore! Aitäh! Mul on järgmine küsimus Külile, juhul kui keegi kuulajatest ei taha esitada küsimust. Praegu on vaikus. Et Külli, kui ma kuulasin Hanna-Maid ja ma mõtlesin, et nende see ettevõtmine on olnud selline sammuline ja ajas arenenud. Ja siis ma kuulasin sind. Ja mulle jäi silma üks nupukene, mida ma tahaks hea meelega kommenteerida, aga enne kui ma kommenteerin, ma küsin sugest, et mis on sinu hinnangul tööturul või organisatsioonides muutunud selle ajaga võrreldes, kui te käivitasite selle võrgustiku tegevust ja kus me praegu oleme? Ühiskond on muutunud, on aus vastus.
et kui võrgustik loodi, oli aasta 2005 ja see oli selline ilus õitsev aeg, kes mäletab seda aega veel. Et raha oli palju ja meri oli põlvini, eks? Aga tänasel päeval on maailm hoopis teistsugune paik ja noh, seda ei saa öelda, et see on lõpuni hea või halb ühte või teistpidi, et see lihtsalt on niimoodi, et see meie keskkond, majanduskeskkond, kus me toimetame, on seda defineeribki see inimeste puudus, eks ole, millest sina Mailis ka rääkisid, et sisuliselt iga kümnes inimene on meil vähenenud töövõimega, et see sunnib organisatsioone võib-olla võitlema siis selle tööjõu pärast, keda nad oma ridades näha nagu soovivad, sunnib pingutama ja see konkurents on ilmselgelt täna rohkem tunda kui aastal 2005. Ja teine asi, mis on muutunud, et ka inimeste sellised teadmised tervise osas on täna kindlasti paremad, et paljud järgivad oma toitumist või teevad teadlikult sporti, kasutavad mingeid nippe, mis on vaimse tervise toetamiseks, et siin noh, kuidagi oma und ravida või mis tahes muid väiksemaid asju tehakse teisiti kui 15-16 aastat tagasi. Et see ongi vastus, et keskkond on teine täna. Et tööandjate poolelt on rohkem sellist püüet luua inimesele parem töökeskkond. See kindlasti on täna teisiti. Väga tore kuulda. Ma lihtsalt, miks ma alguses ütlesin, ma tahaks ühte punkti kommenteerida, et kui sa näitasid seda uuringut, siis sa ühe punktina ütlesid, et mida ei ole suudetud veel murda, on ületundide tegemine. Ja. Kas sa saad seda punkti veidi avada, sest mulle kõrvalt vaatajana tundub, et ületundide tegemine ei ole enam popp. Ehk siis, et personaalitöötajana ma kuulen ja näen seda, et töötaja ütleb, et ma väga vabandan, aga mina ei taha teha ületunde. Ma tahan, et oleks piir töö ja eraelu vahel. Et miks see endiselt seal edetabeli nagu halvas mõttes tipus on? Jaa, et ega see muutus ei ole ju nagu läbiveks ole, et kindlasti on sektoreid, kus inimene saabki öelda, et see ei ole minu jaoks okei ja mina seda ei tee. Samas kui on neid töökohti, kus inimene seda endale nagu nii-öelda lubada ei saa. Miks ületundja tehakse? See on sageli võib-olla sellise tööstussektori teema ka, et tuleb tellimus sisse, on vaja tellimus täita, tarned teostada ja nii edasi. Et see kindlasti ei puuduta nagu ka töökohal kõiki ühtlaselt, et on neid, kes sellest rohkem võib-olla haavatud on. Ja pean silmas nagu võib-olla ülemusi, eks ole, kes siis peavad kuidagi need asjad ära lahendama. Et see kindlasti on nii sektorite kui ametikohtade lõikes erinev. Aga miks seda ei ole suudetud murda, et see vastus on siin samas, et inimesi on vähe, eks ole. Ja kui olukord nõuab, siis saavad need olemasolevad töötajad ka suurema koormuse. Väga selline kurva noodiga hakkab lõppema see jutval. Tahaks positiivsemaks tagasi keerata. Külli, nüüd Milla küsib, et kas teie võrgustiga saab liituda ainult ettevõtte juriidiline keha või ka näiteks Ülemiste City kui linnak, kes on vookusesse võtnud tervisliku keskkonna loomise linnakus? Meil tegelikult on jah selline juriidilise keha nõue, et
võtta. Et aga meil on olemas väga, väga erinevaid selliseid ühendusi ka, et ma saan aru, et Ülemiste linnak on nagu mingisugune, noh, nagu mingi nõukogu inimestest või? Ma päris täpselt ei tea. Aga linnak on keskkond, kus on väga palju erinevaid ettevõtteid. Ja et ta on selline nagu ja, tehnopark, eks ole, mingis mõttes. Ja. Aga ma arvan, et me võiksime Ljudmillaga selle küsimuse üle arutleda, et minuga võib alati ühendust võtta ükskõik, kas te kuulute võrgustiku või mitte. Et me saame koostööd teha ikkagi ka nagu võrgustikust välja pool. Et nii nagu minu ametikoht Tervisearengu instituudis ei ole keevitatud nagu võrgustiku külgeks, vaid ikkagi laiemalt töökoha tervisetenduse valdkonda arendada, et nii leiame me mingit viisid koostööks igal juhul. Väga tore! Aitäh! Kas keegi tahab veel esitada küsimusi? Sest et siis hakkame vaikselt otsi kokku võtma. Mulle tundub, et me saime selle lühikese hommiku jooksul üsna mitu uut sellist kanalit, kust oma organisatsioonile abi leida. Et julgustan mõtlema, et kui te olete siis kas töökeskkonna probleemide ees vaimse tervise tähenduses, füüsilise keskkonna probleemide ees või laiemalt, tulge pare häkkatonile, nagu te nägite. Sellest saab midagi ägedat. Me varsti avalikustame selle aasta häkkatoni kuupäevad, need jäävad veebruarisse ja on tore, kui tulevad kokku helged pead ja noored inimesed, kes aitavad natukese teise pilguga ajurünnata ja teie probleemile võib-olla lahendust leida. Ma usun, et nüüd mille te leiate lahenduse, kuidas liituda ka võrgustikaga, kuidas oma linnakuga, et ma arvan, et see ei ole probleem ja laiendage oma värbamisvälja ja murdke müüte ning tulge tööandjate ühisusse, sest et uskuge mind, kastanid tulest toote te ära, sellepärast, et ega neid inimesi väga lihtsalt meile kuhugile juurde tulemas ei ole. Nii et ma soovin kõigile edu, ma tänan Küllit ja ma tänan Hannamaid väga heade ja sisukate ettekannete eest ja ma soovin kõigile jõudu oma töökeskkondade paremaks muutmisel. Aitäh teile! Aitäh kõigile ja ilusat päeva! Aitäh, kena päeva! Aitäh, kena päeva! Aitäh, ilusat päeva!